Tidak ada syarat lainnya. Baik, perkara yang boleh dilakukan selepas. Tadi semasa kita berada di dalam kawasan Masjidil Haram. Perkara yang boleh dilakukan selepas tawaf ketika kita berada di hotel. Okey, kita boleh makan minum di hotel, kita boleh qada hajat, ya, buang air kecil, buang air besar, kita boleh mandi, kita boleh menyalin pakaian, menukar pakaian. Kita boleh berzikir, baca Al-Quran, ya. Kita boleh mengambil beg, kita boleh mencari istri, saudara kah ataupun yang hilang, mengangkat barang, tidur dalam bilik hotel sementara menunggu bas, ya, melawat pasangan, saudara, waris, rakan yang sakit di hospital dan sebagainya. Itu yang dibolehkan lah. Yang tidak dibolehkan apa? Berbelanja untuk keperluan di Malaysia. Baru mau beli oleh-oleh, baru teringat cucuku belum dibelikan. Nah, kan jiranku, kawanku, baru teringat semuanya. Jadi beli sebelum tawaf wada, mau beli tasbihnya, mau beli cereknya, apa-apalah, ya. Dompetnya, apa saja yang boleh dibeli, beli sebelum tawaf wada. Jadi lepas tawaf wada tidak ada urusan pembelian melainkan untuk perjalanan saja. Mau beli makanan untuk perjalanan boleh. Dalam bas kan takut lapar, beli keropok ke air dan sebagainya, boleh beli. Ya, tapi dalam membeli kita teringat pula cucu kita punya pakaian belum dibelikan. Kita tengok lagi, oh ini mau dibelikan. Nah, jadi beli sebelum tawaf wada, ya. Perkara yang boleh dilakukan selepas tawaf wada lagi, sebarang urusan yang berkaitan, makan atau apa sahajalah yang berkaitan dengan urusan, contohnya mau beli tisu, ya, untuk keperluan dalam perjalanan kita. Bersedekah ketika menunggu kedatangan kenderaan di penginapan. Okey. Ini pula sedekah ni sama juga sebenarnya, sedekah lebih baik dilaksanakan sebelum tawaf wada. Sama juga kalau kita ada hutang bayar dam, bayar sebelum tawaf wada. Boleh bersedekah lepas tawaf wada, tetapi sedekah kita itu bukan yang kita mencari. Contohnya dalam perjalanan kita daripada masjid pergi ke hotel, kita jalan, tiba-tiba kita nampak ada orang minta sedekah ataupun petugas kebersihan. Kita masih ada lagi rial ni, ada 1 rial, 5 rial, 10 rial, mau habiskan, bagi, itu boleh. Tapi kalau kita mau sedekah, kita mau cari mana ni ya orang ni, kita pergi pusing-pusing lagi Masjidil Haram, kita cari untuk sedekah, itu yang tidak dibolehkan. Kalau kita terserempak, kita bagi, boleh, ya. Dam kita kena bayar sebelum tawaf wada, sebaik-baiknya. Okey. Menunaikan solat fardu di hotel berdekatan dengan berimamkan imam Masjidil Haram. Contohnya kita sudah balik di hotel, bas belum datang, azan zuhur sudah dilaungkan, maka kita boleh ikut solat, tapi kita berada di kawasan hotel, berimamkan Masjidil Haram di masjid. Caranya macam mana? Solat seperti biasa, tapi yang penting jangan solat di atas hotel. Kena turun di lobi ataupun di ruang depan kawasan hotel. Kita tidak boleh pergi balik masjid, tak boleh. Kalau kita pergi balik, terbatal tawaf wada kita, ya. Jadi kita boleh solat di hotel, tapi di depan hotel sahaja. Tidak boleh pergi ke Masjidil Haram ataupun solat di lobi, ya. Tidak boleh solat di atas. Di hotel tak boleh, ya. Walaupun ada pendapat yang membolehkan, dalam mazhab kita tidak boleh, ya. Okey, perkara yang tidak digalakkan selepas tawaf wada, berlengah-lengah di dalam Masjidil Haram sehingga menyebabkan perjalanan jemaah. Ini menghalang orang lah. Tidak boleh bersedekah semasa dalam Masjidil Haram atau dalam perjalanan balik ke bangunan penginapan. Jika bersedekah sambil berjalan tidak tercari-cari, itu boleh. Kan? Kita jalan nampak sedekah boleh. Kalau kita yang cari tidak boleh, ya. Okey, membeli barangan yang tiada kaitan dengan keperluan perjalanan. Nah, ya, dikasih tunjuk. Ada tasbih, baru mau beli kurma, mau balik pergi Malaysia, kan sebelum tu dah pun terfikir, kan. Bergambar atau mengambil gambar semasa dalam perjalanan ke bangunan penginapan pun tidak boleh sebenarnya. Lepas itu saya kata, habis sebelum tawaf wada, gambarlah puas-puas, mau gambar di hotel, mau gambar di masjid, di depan Kaabah dan sebagainya. Lepas saja tawaf, tidak ada sudah sembarang gambar menggambar, ya. Okey, ada soalan untuk tawaf wada? Ada?
sengaja tidak apa-apa. Kalau sengaja baru ulang. Sama ada batal ataupun dikenakan dam. Ya. Akan masa-masa kita umrah yang rukun itu kan, kita kan contohnya kita tidak tahu ataupun masih kita ada rapat kita tidak perasan dan kita mau bayar sajadah, boleh tak? Boleh? Berapa minimum itu disyari? Tidak silap saya 60 rial, tapi itu bergantung kepada semasa di sana. Kena terus tanya mutawif lah. Ya, baik, ziarah Madinah. Ke ziarah Madinah. Sama ada kita masuk Madinah dulu atau masuk Mekah dulu, tetap juga kita akan pergi Madinah. Madinah ini kena simpan dalam kepala kita, kena simpan dalam hati kita bahwa kita pergi Madinah ziarah Rasulullah. Ziarah apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ini tempat yang tenang lah ya. Kelebihan solat di Masjid Nabawi, solatun fi masjidi haza khairun min alfi salatin fi ma siwahu ilal masjidal haram. Ya, pahala sembahyang di masjidku ini adalah 1000 kali lebih baik daripada sembahyang di masjid lain kecuali di Masjidil Haram. Masjidil Haram berapa pahalanya? 100.000 pahala satu kali solat. Ini 1000 pahala sekali solat. Ya. Jumhur ulama berpendapat semua bangunan tambahan, sebab bangunan yang asalnya Masjid Nabi SAW itu kecil saja, tapi tambahan-tambahan semakin ada, semakin tahun semakin tambah, maka tambahan-tambahan itu juga termasuk di dalam Masjid Nabawi. Ya. Objektif ziarah Madinah memberi kefahaman berkaitan tentang sirah perjuangan Rasulullah sebagai tanda terima kasih kepada Rasulullah, ya, beramal dengan syariat yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Baik, ini adalah amaran atau ancaman orang yang melakukan kezaliman. Sebab apa? Tidak kiralah dia di Madinah kan ataupun di Mekah, maka kena jaga mulut kita, kena jaga hati kita, kena jaga fikiran kita supaya kita tidak ada fikir-fikir yang negatif lah, ya. Terutama sekali suami istri. Kadang-kadang dia adalah bergaduh-gaduh manja nih kan. Terkeluar perkataan yang tidak baik, itu elakkan. Sama anak dan sebagainya, marah anak dan sebagainya, maka di sana kita kena belajar taslim, kita kena belajar hati, kita kena sentiasa bersih daripada perkara-perkara pemikiran yang tidak baik lah, ya. Baik. Madinah adalah tanah haram, letaknya di antara Bukit Ir dan Bukit Tur. Sesiapa yang melakukan kezaliman ataupun melakukan maksiat atau melindungi orang yang melakukan kezaliman maksiat, ya, di dalamnya maka atasnya laknat Allah. Allah yang laknat, malaikat yang laknat, manusia seluruhnya yang baik-baik melaknat orang yang berbuat maksiat di dalam kawasan Masjidil Haram. Sesiapa yang mampu untuk mati meninggalkan Madinah atau meninggal di Madinah adalah dilakukannya. Kita kena ada niat, ya. Kita kena ada niat untuk mati di Madinah. Kelebihannya paling banyak diantaranya syafaat Rasulullah, dibangkitkan bersama dengan Rasulullah, bersama-sama dengan Rasulullah di akhirat nanti, ya. Kalau kita sudah dibangkitkan bersama Rasulullah, maka surgalah. Kelebihan bersabar menanggung kesusahan, ya, semasa di Madinah nih. Sebab itu kawasan Madinah ini adalah kawasan yang orang-orang yang sabar, yang baik-baik, tenang, ya, tidak sibuk dengan suasana. Jadi kalau kita ada jumpa ataupun berhadapan dengan kesusahan, ya, maka kita kena selesaikan dengan cara yang baik, dengan cara yang tenang, ya. Dalil berselawat seperti mana sabda Rasulullah firman Allah, ya, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Baik. Ini adalah kelebihan berselawat, ya. Boleh baca nanti di sana pun diterangkan juga dengan mutawif. Oke. Baik. Ziarah Masjid Nabawi. Kalau kita di dalam kawasan Masjid Nabawi, kita akan ziarah Masjid Nabawi lah sudah tentu, makam Rasulullah, makam 2 sahabat, Raudhah dan perkuburan Baqi. Kalau kita ada juga ziarah-ziarah luar, namanya Masjid Quba, ya, Qiblatain, Syuhada Uhud, Masjid 7, masjid-masjid lain. Oke. Ini adalah pintu Babus Salam. Pintu Babus Salam ini adalah pintu yang digunakan untuk jemaah lelaki buat barisan untuk menziarahi Rasulullah. Untuk ziarah Rasulullah, dia akan berbaris di sini daripada sini. Ya, contohnya makam Rasulullah itu berada
di ujung sebelah sana, dia akan masuk daripada sana. Baris lebih besar lah ya. Baik. Ini pula adalah ziarah Raudhah, kawasan Raudhah. Kalau dulu kapitnya warna hijau, kawasan Raudhah. Kawasan bukan Raudhah warna merah. Tapi sekarang semua warna hijau. Jadi untuk mengetahui dia adalah kawasan Raudhah, dia ditutup. Dia ditutup dan diberikan masuk kepada orang yang berbaris sajalah, yang pertama sekali dia gunakan tasrih ya, permit daripada syarikat ataupun muasasah. Yang kedua pula daripada apa nama itu bang, nusuk, daripada nusuk. Daripada ambil apply daripada nusuk bila tanggal tarikh yang kosong ya. Oke, baik. Ma fi baiti wa minbari raudhatun min riyadil jannah. Di antara rumahku dan mimbarku adalah raudhah, taman daripada taman-taman surga, tempat yang orang yang doa mustajab dan sebagainya ya. Kalau kita masuk raudhah, otomatis kita akan ziarah Rasulullah. Tapi kalau kita ziarah Rasulullah sahaja, kita tidak dapat masuk. Sebab masuk raudhah ni dia perlu izin. Tempatnya ada berbaris tempat lain lah, bukan di situ, bukan di tempat Babu Salam tadi. Perempuan pun sama juga. Perempuan dia tidak boleh untuk ziarah Rasulullah saja. Dia kena masuk raudhah sekaligus dia masuk ziarah Rasulullah. Tapi orang yang haid tidak boleh masuk lah, sebab dia lalu kawasan masjid. Oke, ini gambaran lah. Nanti tahulah di sana kan. Oke, makam Rasulullah, Abu Bakar, Umar. Dia begini. Kita akan jumpa dia. Kita jalan begini. Makam Rasulullah tu beginilah. Berderet Rasulullah, Abu Bakar, Umar. Tapi kita nampak pintu sajalah, pintu, dan ada tulisannya Rasulullah, Abu Bakar. Ini ya. Rasulullah, okay, Abu Bakar, Umar. Okay. Tanda-tanda begini ni banyak. Sebelumnya tu ada lagi tanda juga begini sebelumnya. Jangan keliru, itu bukan makam. Sudah sampai ada tulis Rasulullah, barulah itu makam Rasulullah ya. Ini salam lah. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Macam mana yang kita baca dalam tahiyat akhir ataupun jawab bagi salam seperti mana kita bagi salam dengan saudara kita. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Boleh, tidak masalah ya. Orang yang bagi salam dengan Rasulullah, kita selawat di sini kan di Malaysia dengan selawat di depan Rasulullah, dia punya perbezaannya antara langit dan bumi jauh. Maksudnya kalau kita bagi salam dengan Rasulullah di sana ataupun kita berselawat di depan makam Rasulullah, bagi salam dengan Rasulullah di depan makam Rasulullah, seolah-olah kita berhadapan dengan orang apabila kita memberi salam. Kita bagi salam dengan abangnya, Assalamualaikum bang. Apa dia jawab? Waalaikumsalam. Seolah-olah seperti itu. Nah, kan kelebihannya tuh banyaklah ya. Kelebihannya banyak. Orang yang ziarah Rasulullah wajib baginya syafaat, kata Rasulullah. Syafaatku wajib. Orang yang ziarah aku, maka syafaatku wajib bagi dia. Oke, ini makam Sayyidina Abu Bakar. Lafaznya pun sama juga. Assalamualaikum, assalamualaikum ya Sayyidi, ya Sayyidi, ya Sayyidi Khalifatul Rasulillah. Ya, apa-apa sajalah yang berkaitan tentang salam dengan bahasa Melayu pun boleh. Oke, ini Abu Bakar, ini Umar. Ya. Kemudian ini adalah perkuburan Baqi. Perkuburan Baqi ini apabila kita menghadap arah kiblat, dia berada di sebelah kiri depan. Kuburan Baqi ya, dia dibuka pagi dan petang sahaja. Ataupun sekiranya ada kesempatan bagi jemaah lelaki untuk mengusung jemaah, sebab di sana setiap waktu boleh dikatakan setiap waktu ada jenazah untuk disolatkan. Jadi jangan tinggalkan, ambil kesempatan setiap kali solat fardu. Lepas dia solat fardu, ada pengumuman bagi tahu ada solat jenazah dalam bahasa Arab lah, ya. Solat itu dia bagi tahu untuk jenazah, maka kita ikut solat jenazah. Ya, orang yang solat jenazah pahalanya satu qiraat. Dapat usung jenazah, dapat lagi 1 qiraat, 2 qiraat. Qiraat itu apa? Lebih kurang
besarnya seperti gunung Uhud pahalanya. Nah, jadi besar. Jadi kalau kita tinggalkan rugi. Jadi kita ikut saja. Oke? Jadi kita boleh ambil kesempatan ziarah pagi ataupun petang. Kawasan dalam perkuburan Baqi inilah ya. Oke. Nampak saja kubah hijau kita boleh selawat sudah. Sebab kubah hijau ini tanda di bawah itu adalah makam Rasulullah. Oke. Baik, ini adalah Masjid Quba. Barang siapa yang berwudu apa tuh mengambil suci, mengambil hadas kecil ataupun berwudu daripada rumahnya, pergi ke Masjid Quba salat 2 rakaat, pahalanya sama seperti ibadah umrah yang diterima. Ya, umrah. Jadi orang pergi sini adalah ziarah di sini, jangan lupa ambil kesempatan untuk salat 2 rakaat, tapi siap-siap ambil wudu daripada hotel, ya. Baik. Destinasi Masjid Quba ini nanti diterangkan di sana lah, lebih terperinci, lebih hebat, lebih syok kita dengar kalau mau tahu cerita ya depan-depan. Baik, ini adalah Masjid Qiblatain. Sama juga jaranglah ada orang turun. Biasanya ziarah di sini hanya untuk tengok sajalah ya, jarang ada orang turun. Tapi kalau ada turun itu rezeki. Oke. Sama juga lokasi Masjid Qiblatain nanti diterangkan di sana. Di sinilah terjadinya perpindahan kiblat kita ya, yang mana kiblatnya dulu Masjid Aqsa pindah kepada Makkahul Mukarramah ataupun di Ka'bah. Ini adalah sebahagian daripada Masjid 7. Sebagian Masjid 7 ini di kawasan peperangan Khandaq ya, penggalian parit itu di sinilah terjadinya peperangan Khandaq. Ini di antara Masjid 7. Ya, ada 7 lagi masjid, ini salah satunya. Ini dipanggil sebagai Masjid Al-Fat. Al-Fat, Masjid Al-Fat. Kemudian Jabal Uhud, perkuburan syuhada, tempat peperangan Uhud. Ini adalah kawasan syuhada Uhud, perkuburan orang yang sahabat-sahabat Nabi yang mati dalam peperangan syahid di peperangan Uhud tadi dikuburkan di sini semuanya. Kalau dulu nampaklah kuburannya, sekarang macam padang rata ya kan, sebab pernah terjadi banjir dan sebagainya, maka dia jadi seperti ini. Oke. Ini adalah Jabal Rumad. Jabal tempat Rasulullah menyimpan ataupun meletakkan tentera memanah semasa peperangan Uhud, yang mana mereka turun, nampak harta yang dibagi-bagikan, orang turun. Nah, di sinilah. Ini kita boleh naik, kita boleh selfie, kita boleh ambil gambar, kita boleh buat video, kita boleh naik. Tapi kalau Uhud tak boleh lah, tinggi. Ya. Oke. Ibadah umrah perlu dipahami dan dilaksanakan dengan cara yang betul supaya diterima oleh Allah. Niat bersyarat. Oke, ini sudah jelaskan semuanya. Dan ini semoga hadir terus sebagai Dhul Rahman kembali dengan kemakmuran. Baik, untuk spray ini bagi lelaki lah, perempuan pun boleh. Semuanya perempuan pastikan ambil air wuduk tempat yang tertutup lah, sebab dia melibatkan aurat kan. Jadi untuk spray ini paling penting sekali kita kena tahu rukun dulu. Rukun wudu. Rukun wudu ada berapa? Rukun wudu ada 6. 2 kering 4 basah. Yang pertama niat, kedua muka, ketiga tangan sampai siku, keempat kepala, kelima kaki, dan keenam tertib. 6 nih apabila kita laksanakan sah sudah wudu kita. Tak perlu ambil lagi basuh telinga, kasih masuk air di dalam hidung, tak perlu. Jadi untuk ambil air wudhu, spray aja dulu di tangan, gini. Tak ada pula. Tak makan sudah ada biar. Satu yang baru. Dapat. Apa mas? Saya tunjukkan sih ya. Saya tunjukkan. Ambil letak di tangan, cuci dulu bersih, oke. Kemudian ambil lagi, kemudian letak di muka dulu. Muka sambil kita niat. Pastikan air mengalir. Ya, air mengalir ataupun terus spray di muka. Air mengalir. Kalau air tidak mengalir itu bukan dipanggil sebagai basuh. Jadi dipanggil sebagai langsung saja, sebagai mengusap saja. Mengusap dengan membasuh tidak sama. Jadi untuk muka pastikan dia mengalir, baru kita basuh. Kemudian tangan pun sama juga. Tangan pastikan mengalir. Mengalir itu macam mana? Ambil, alirkan dia ataupun spray, kemudian sampailah dia mengalir sampai siku. Oke, sama juga kanan, kiri sampai siku. Kemudian ambil untuk usap. Nah, di atas ni tak perlu
seperti begini, ambil sikit, usap satu kali, sudah selesai. Kemudian kaki pun sama juga, mesti mengalir. Kiri kanan mesti mengalir. Kemudian pastikan semua kulit terkena dengan air. Lepas itu selesai. Itu sahaja untuk wudhu. Itu sahaja. Nah, ya, tidak perlu kita basuh telinga. Okay. Kemudian mau kumur-kumur lagi. Nah, ya, kita perlu niat. Niat itu sudah masuk muka. Kemudian muka, kemudian tangan sampai siku, kiri kanan, kemudian kepala, kemudian kaki, dua, selesai doa. Nah, tidak sampai pun satu. Ya. Ini nomor berapa? Mana? Ini nomor 5, nomor 4. Nah, niat, muka, oke, kemudian tangan, kemudian kepala, baru kaki. Ya, itu saja. Satu kali pun ada yang Apa dia? satu kali anu pun. Satu kali pun ada masalah. Tidak perlu ambil ulang 3 kali. Satu kali yang penting rata air di muka, selesai. Ya, nah, itu antara ya untuk memudahkan kita untuk kita kemana-mana lah, lebar kemana-mana. Ada soalan ataupun tertinggalkah soalan yang Yang dekat ini kan yang kita sembahyang tuh. Kalau dekat ke bawah ini kan mana kita boleh? Hah? Kita contohnya dekat begini, kita mau ambil sipit sini pun boleh. Boleh. Yang Jangan penting- belakang lah. Jangan Nah, belakang lah. iya. Yang penting untuk sholat lah kan. Depan Yang penting boleh. ya. Nah, Jangan membelakang lah. ya. Ada lagi soalan? Ya. Ya, kita boleh jamak sudah. Dia tengok pada jadwal perjalanan kita. Soalan kakak ni, nanti kita dalam perjalanan kapal terbang, adakah kita mau sholat jamak ataupun tidak? Okey? Kalau kita terkena perjalanan kita, yang mana boleh sholat kita tu di atas kapal terbang, okey, kita kena sholat lah. Sholat dengan cara jamak, tetapi kalau di atas kapal terbang, kalau syaratnya tidak cukup, syarat sahnya tidak cukup, contohnya apa? Tidak mengarah kiblat contoh. Okey, rukunnya tidak terlaksana, kita duduk. Maksudnya rukun kita berdiri kan. Maka itu semuanya kita boleh solat dengan cara hormat waktu sahaja. Nanti sampai di destinasi kita kodok solat balik. Tapi kebiasaannya kita nih perjalanan kita daripada KLIA pergi ke Arab Saudi. Okey, perjalanan kita tuh kita kejar matahari. Perjalanan kita lebih kurang dalam 9 jam. 9 jam kita Malaysia sama Arab Saudi, dia punya masa lebih kurang 5 jam. Kita di sini sudah jam 12 tengah hari. Jam 12 tengah hari lah. 12 tengah hari di sana baru habis subuh. Baru habis subuh di sana. Baru pagi, awal pagi. Jadi kalau kita daripada KLIA pergi sana, kita mengejar matahari. Contohnya kita perjalanan kita petang ataupun jam 1. Jam 1 petang kita terbang daripada KLIA sampai Arab Saudi, kita sampai di sana jam 1, 2, 3, 4 petang Arab Saudi. Bukan 4 petang Malaysia. Sebab 4 petang Malaysia 9 jam sudah di sini. Sudah malam sudah. Di sana baru jam 4 petang. Maka kita ada kesempatan untuk sholat. Yang masalahnya biasanya balik pula. Balik daripada Arab Saudi pergi Malaysia. Jadi jangan risau kalau kita ada penerbangan kita sudah masuk waktu, contohnya masuk waktu zuhur, kita boleh jamak di sini zuhur asar sampai sana kita tinggal sholat maghrib isya sahaja. Kalau kita tidak sempat di sini sholat zuhur asar, sampai di sana pun kita jangan risau, sempat juga kita sholat zuhur asar di sana. Tapi jamak akhir lah. Nah, yang itu. Boleh paham ya? Sekiranya kita tidak mampu ataupun tertinggal sholat, maka kita hanya hormat waktu sahaja. Hormat waktu, sholat macam biasa, tetapi syarat sahnya tidak terlaksana. Sampai di destinasi kita kena kodok sholat kita balik. Biasanya terjadi ini ketika kita balik daripada Arab Saudi lah di Malaysia, tertinggal waktu gitu, kita tidak tahu kan sekarang ini waktunya jam berapa, waktu tempatan tuh kita di atas kapal terbang, kita di negara mana tidak tahu. Kalau kita menampak di screen tuh, kalau kita naik Arab Saudi Airlines, dia ada tempat ataupun kawasan untuk dia sediakan untuk kita sholat, ada kawasan. Tapi kalau kita naik emas dan kapal terbang lain, dia tidak ada sediakan untuk sholat tadi, ruang sholat. Kalau Arab Saudi ada, ya.
anu Ustaz, yang jamak contoh macam kita kan musafir. Iya. Ya macam sampai di sana boleh jamaah tiga hari lah. Iya. Tiga Selebihnya maksudnya ikut sana lah sudah kan. iya. Kalau kita sampai di sana, kata mutawif kita di Madinah 5 hari. Maka sampai sejak di Madinah kita tidak boleh jamak lah. Nah, lebih sudah kan. Tapi kalau dibilangnya 4 hari sejak di Madinah, boleh kita jamak. Macam di sini juga lah. Iya. Nah, untuk berkaitan jamak ni banyak tanya dengan mutawif lah, sebab mutawif bertanggung jawab semuanya untuk berkaitan tentang hukum hakam, tentang umrah kita, tentang perjalanan kita. Banyak dengan tanya dengan mutawif, jangan malu, ya, jangan malu sebab dialah yang bertanggung jawab untuk jaga jemaah. Apa-apa saja berkaitan takut terbatal dan sebagainya, tanya saja dengan mutawif. Ya, ada lagi soalan? Tidak ada. Ya, InsyaAllah mudah-mudahan apa yang saya sampaikan Allah beri kepahaman kepada saya juga, kepada tuan-tuan. Sekiranya ada saya salah, silap saya mohon maaf. Ya, mungkin ada hukum yang mungkin tersalah, saya mohon maaf kepada tuan-tuan, puan-puan. Mudah-mudahan saya doakan bakal tetamu Allah dan tetamu Rasulullah ini dipermudahkan urusannya di sana sampailah balik dan dapat umrah yang mabrur insyaallah. Ya, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indonesia. Oh, ada kegiatan ada. Lepas kalau dia pas sebelum itu perang kita tadi. Iya, sama si Iya. Luar biasa. Boleh ke beli setengah? Otak mereka sama dia. Salah mas. Ini yang punya. Terang jangan. Oh, masa sih? Oke lah. Oh iya. Boleh. Kalau kita usap-usap baru ada. Boleh. Sudah. Saya mau ke pas barang. Kami angkat barang balik di office. Oke. Kita bersih. Oke ya. Oke.